الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лакхе волча Дала нийсхонца даха яхаш амар ду вайга. Дала йоах Къуръан чу: «إن الله يأمر بالعدل والإحسان». Боккъал АллахӀ амар деш ва нийсхонца, дика хӀама хьадарца даха яхаш. «وإيتاء ذي القربى», гаргарча нахаца гаргало хотта яхаш, «وينهى عن الفحشاء والمنكر», ийрчача хӀамах юхакхета, бӀехача хӀамах юхакхета яхаш амар деш ва лакхе вола Даьла. «والبغي», зуламах юхакхета йоах вайга Дала. «يعظكم لعلكم تذكرون», шо хьехамал доагӀаш дола хьехам ба шоана, йоах лакхе волча Дала ше. Из хьехам шо хьехамал доагӀаш долаш ба шоана, йоах Дала. ТӀаккха лакхе волча Дала ший сий долаш долча Къуръан чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط». Ва иман дилла нах, йоах лакхе волча Дала, Даьла духьа нийсхонца этта хилалаш, йоах лакхе волча Дала. Оаш деш дола тешал нийса делаш, йоах. «ولا يجرمنكم شنآن قوم». Шо даггане тӀума дугалда, шоана нах гоама бар яхаш, шоана нах безацар яхаш, шо даггане тӀума дугалда, «على ألا تعدلوا», оаш нийсхо ца йийрда тӀума дугалда шо. Шоана нах безацар яхаш, шоана нах гоама бар яхаш, нийсле везача хана, нийса долаш дола хӀама дӀаала дезача хана, харцонга тӀума гӀо, йоах Дала, нийсхо дӀаотта, йоах. «اعدلوا», нийсхо дӀаотта, йоах лакхе волча Дала, «هو أقرب للتقوى», из Даьлах кхераш хиларгахьа гаргагӀа да шоана из, йоах. «واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون». АллахӀах кхера, йоах Дала ше. Шийх кхера, йоах вайга АллахӀо. Боккъал оаш мел леладеш дола хӀама шоана дӀабӀаргадайтаргда, дувцаргда ше, йоах лакхе волча Дала. АллахӀа къайладаьккха цхьа хӀама хургдац, вай мел леладеш долаш дола хӀама, вайна дага мел дийгӀа долаш дола хӀама АллахӀа ховш ва, цудухьа бусалба саг ше вахача заман чухь нийсхонца ваха веза. Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах цхьан сахьабечо: «ليس من وال أمة قلت أو كثرت لا يعدل فيها إلا كبه الله على وجهه في النار». Наха доал де тӀаоттаваь цхьа саг ма вац шоана, уж нах, цо доал де дезаш бола нах, уж кӀезига бале а, дукха бале а, ме дӀа а дац из, царгахьа цо нийсхо ца еш, из дӀаводаяхьа, лакхе волча Дала бартал жугӀа чукхоссарг ма ва из, йоах. МоллагӀа долаш дола хӀама, хье доал де тӀаоттаваь волаш долча хӀамангахьа, Ӏа доал де дезаш беза доал ца дича, АллахӀо из саг жугӀа бартал чукхоссаргва из, аьннад. Цудухьа пайхамаро ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, шох хӀаравар ший доал де тӀаоттадаьча хӀамангахьа Ӏо ва шох, аьннад, шох хӀаранега ший Ӏул хоаттаргда шуга, аьннад вай пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара лакхе керте латташ болчарга Ӏоболабенна, дӀахо Ӏочакхбаллалца, цхьан хӀаман доал де тӀаоттабаь болаш бола нах, уж царга шоаш доал де тӀаоттадаь долаш дола хӀама АллахӀо хоаттаргда. Из паччахь вале а хоаттаргда, из юртда вале а хоаттаргда, из имам вале а хоаттаргда, моллагӀа вола саг доал де тӀаэтта волаш вола хӀаманна ший доал де дезаш беза, нагахьа санна цо доал ца дой. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أمير عشيرة إلا أتى الله مغلولا يوم القيامة لا يطلقه إلا العدل». 10 сага доал де тӀаоттаваь саг хургма вац хьона, нагахьа санна цо ший доал де дезаш беза, цо доал ца дой. Цу наьха хьакъ цо тӀаэттача саго дӀа ца лой, из дӀавихка волаш кхоана къематдийнахьа хьавоалларгма ва из, нийсхо мара хьавоастаргма вац из, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа вай дунен чу дахаш долаш долча наха, мел лакха дарж долаш из вале а, мел чӀоагӀа укх дунен доал де тӀаэтта саг ма аз ца хиларах а, эггара хьалха цо де дезаш дар фуд, ший доал де тӀаоттадаь долча хӀамангахьа доал де дезаш беза доал дар. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала хьа мел кхелла долча халкъал эггара везагӀа волаш вола пайхамар ва из. ХӀаьта ше иштта воллашехьа, кӀеззига долаш долча хӀамангахьа кхыметтел нийсхо дӀаоттае гӀерташ хиннав вай пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха иштта цхьан гӀазот, Бадри гӀазот хинна цхьа къисса дувц. Ибн Исхьакъо, кхыболаш болча Ӏаламнаха дуккханара дувцаш бух болаш къамаьл да ер. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда вай Даьла Элчанна, عدل صفوف أصحابه, ший асхьабий мугӀараш, гӀазот кийчбенна латтача хана ший асхьабий мугӀараш нийсдеш воаллар пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, يوم بدر, Бадр дийнахьа. وفي يده قدح يعدل به القوم, бе саьрг бар цун, цу саьрг дӀатӀатохаш, иштта дӀанийсбеш, иштта мугӀара Ӏочакхвалаш вар из. فمر بسواد بن غزية رضي الله عنه. ТӀаккха ГӀазият воӀ Савад яхаш хиннав из, цун юхе дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, وهو مستندل من الصف, мугӀара хьаараваьнна лаьттав из. فطعن في بطنه بالقدح, из саьрг цун герга йолча мешка дӀатӀатехар пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, кӀаьда, хоза чӀоагӀа ца тохаш, кӀаьда дӀатӀатехар цо цунна из, дӀанийсале. وقال, аьлар цо: استوي يا سواد, дӀанийсале, хӀай Савад, аьнна. فقال: يا رسول الله, аьлар цо тӀаккха, хӀай Даьла элча, أوجعتني, лазавир-кх Ӏа со, аьннад цо тӀаккха. وقد بعثك الله بالحق والعدل. Дала хьо бакъдолаш долча хӀаманца вайта волашехь, нийсхонца хьо вайта волашехь, лазавир-кх Ӏа со, аьлар цо. فأقضني, чӀир эцийта сога хьайгара, аьнна, аьлар цо тӀаккха. فكشف رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه وقال: استقض. Ший герга тӀара коч хьалъайя, пайхамаро аьлар цунга, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хьавале чӀир эца, аьнна. ТӀаккха ше пайхамар волашехь, Даьла салам-моаршал хилда цунна, иззал царна лакха дарж ший долашехь, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, иштта хьадена долаш дола ший хоза бусалба дина хьокхам болаш дола, хоза бусалба дина дӀахьийкхар цунга, из ший чӀир эца йиш йолаш варг. ТӀаккха пайхамара асхьабаша, турпал Ӏаьла а, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб а, дукха асхьабаша а, суний-суний хьатоха, Даьла элчанна ма тоха, суний-суний хьатоха яхаш корзагӀбаьлар уж, пайхамаро совцабир уж, пайхамаро аьлар: «استقض يا سواد», хьавале, хьатоха хьайна теха гӀаж. ТӀаккха пайхамаро ший тӀера коч хьалъайча, Даьла салам-моаршал хилда вай пайхамара, فاعتنق سواد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبل بطنه. Пайхамара дӀахьарча, Даьла элчан барт баьккхар цо, Даьла салам-моаршал хилда вай Даьла элчан. ТӀаккха из хӀама цо дича, Даьла элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ما حملك على هذا يا سواد؟» Сенна дир Ӏа из? ХӀана леладу Ӏа ер, аьнна, хаьттар цо цунга. قال: «يا رسول الله, Даьла элча, — аьлар цо, — حذر ما ترى». Хьона бӀаргагуш дар бӀаргагуш ма дий, аьлар цо. Хьалатташ эскар да, бе безаш тӀом ба, сона се дийна хургвий, се лергвий хац сона. «فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك». ТӀеххьара сай чаккхе, сай цӀока хьа цӀоках дӀахьокхаданна, иштта се дӀакхалхар дезаш вар со. Цудухьа хьа цӀоках дӀахьокхавелча, се ялсмале вахар сатувсаш, цудухьа дир аз, аьннад цо. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير. Даьла элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дикача хӀаманца дуӀа дир цунна, беркате волаш вахар хилар цунна. Цул тӀехьагӀа пайхамара хьадис дувц Аби ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна. Вай элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший хьакъ дӀадала дезаш болча ахӀлой хьакъ дӀадаллане Дала дӀадолийтаргда-м хьона из, кхыметтел муӀаш йоаккхаш болча устагӀо муӀаш йоацаш болча устагӀа теха корта. Из муӀаш юха цунна дӀатӀаехка, юхатохаргда-м из. ТӀаккха укх къамаьло вайна хьахайт, хьайбашта юкъера Дала чӀир эцаргйолаш хилча, адамашта юкъера хӀаьта-вета а чӀир эцаргйолаш хилар Дала. Цхьа саг вутаргвац дунен чухьа бусалба сага зулам даь волаш вола саг, бусалба сага цӀий Ӏодахийта, бусалба сага сий доадаь волаш вола саг, бусалба сага доацар дӀакъайла волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийна бала бу цу саго. Из саг шийна къинтӀера ваккха веза цо дунен чухьара ше дӀакхалхалехь. ХӀана аьлча, хьайбашта юкъера а кхыметтел чӀир эцаргйолаш хилча, наха юкъе хӀаьта-вета а чӀир эцаргйолга хьахайт цо. Даьла элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, укх лаьттан мукъанех цул везагӀа къонах хиннавац. Из Даьла элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, дӀакхалхачул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъ паччахь эттав. Из паччахь эттача Абу Бакр Сиддикъо аьннад, хӀана аьлча цул везагӀа къонах кхы вац Даьла элча дӀаваьлча. Абу Бакр Сиддикъо ше паччахь оттаваьча хана: «وليت عليكم ولست بخيركم», аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Шоана паччахь ваь тӀаоттаваьв со, цхьабакъда шул дикагӀа ва аьнна-м оттаваь вац со, аьнна. Даьла элчано иштта хоза хьалкхебаьб ший асхьабаш. Массарел дикагӀа ше воллашехь, йоах цо, шул дикагӀа ва аьнна оттаваь вац со. ӀотаӀар да цунга. Даьла духьа гучаяьккхар да цунга. «فإن أحسنت فأعينوني». Нагахьа санна аз дика дой, со нийсача наькъа дӀаводехьа, сона гӀо делаш. «وإن أسأت فقوموني». Нагахьа санна со гӀалат вале, аз цхьа ца ховш цхьа хӀама дойехьа, со нийсвелаш, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. الصدق أمانة, аьннад цо, والكذب خيانة. Бакълер тешам ба шоана. Бакъ лувш вола саг даиман тешаме хургва из. МоллагӀа да хӀама дӀатӀадилла йиш хургья цун. Миччахьа царна хьайца дӀавига йиш йолаш хургва из. والكذب خيانة, оапаш бувцар из тийшаболх ба шоана. Оапаш бувцаш волча сагагӀа беркат даргдац. والضعيف فيكم قوي عندي حتى أريح عليه حقه إن شاء الله. Шоана ийша хеташ вар, шоана гарга ийша хеташ вар, сона гарга чӀоагӀа ва шоана, аьннад Абу Бакр Сиддикъо. Цун хьакъ хьадаккха дезачунгара хьадаьккха, цун хьакъ аз дӀалургдолаш хиларна тӀехьа, Дала аьннадале, сона гарга чӀоагӀа ва шоана, шоана гарга ийша вар, аьнна. والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه إن شاء الله. Шоана гарга чӀоагӀа вар, сона гарга ийша ва шоана, наьха хьакъ долаш из вале хьа, аз цунгара хьадаьккха, аз дӀалургдолаш хиларна тӀехьа, Дала аьннадале, аьнна, аьлар цо иштта. Ший наха доал де тӀаоттадаь волаш вола саг эггара хьалха Даьла духьа теркал еш хила веза. МоллагӀа дарже ше вале а. ХӀана аьлча, пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ше а, ший асхьабаша а вайна дуккхача метте вайна хьокхам хьахьекхаб цар. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба заман чухь цхьан къонахчо, цхьан вӀаьхий къонахчо иман дилла хиннад аьнна. من سادات العرب, Ӏарбий, Ӏарбашта юкъера, цхьа аьлашта юкъера аьла хиннав из. ТӀаккха иман дилла, وذهب للحج, хьажол де аьнна вахар из, йоах. وبينما كان يطوف حول الكعبة داس رجل على طرف ردائه. Да, КаӀбата го боахаш воаллаш, яха аба тӀаювхаш го боахаш ваьллав из, цхьан къонахчо цунна аба нийсденна ког тӀалайза хиннаб цун, ца ховш. فضربه على وجهه ضربة شديدة, тӀаккха юхьа тӀа эгӀазваха хӀама техар цо цунна чӀоагӀа. Из шийна хӀама техача, فذهب الرجل إلى عمر بن الخطاب واشتكى له. Шийна хӀама техача, паччахь волча дӀа а ваха, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб волча дӀа а ваха, кадар из. Шийна хӀама техачул тӀехьагӀа, иштта хӀама техай сона бехк боацаш, аьнна. Цул тӀехьагӀа فطلب عمر رضي الله عنه إحضار الضارب. Цул тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба из хӀама теха саг хьавоалавел, аьнна, аьлар цо цунга. Ӏумара яхац цу сагага, ай, хӀама дац, ца ховш теха хургья хьона, яхац, е вӀаьхий саг ва из, е иштта ва из, яхац цо. МоллагӀа вале а хьавоалаве, йоах цо. ХӀана аьлча, бусалба дина пайхамаро хьаденар иштта да. Нийсхо лелаеш хила веза бусалба саг ший вахача метте, ший дӀакхаьчача метташка. Хьавоалавир из, فلما حضر أمر عمر الرجل أن يقتص منه بأن يضربه على وجهه. Хьавоалаваьчул тӀехьагӀа хьайна теха кхача метте юха дӀатохал цунна из, аьннад цо, цу миска сагага цу Ӏумара. Цо из шийна теха кхача бесса, цу юхьа тӀа хӀама юха дӀатехачул тӀехьагӀа, فقال متعجبا, тамаш еш аьлар цу вокхо, цу вӀаьхий саго: وهل أستوي أنا وهو في ذلك؟ Ай, сои изи цхьатара ва, аьнна. Со вӀаьхий саг ва, доккхача тайпан саг ва, ер миска саг ва, ер къе саг ва, йоах цо. ТӀаккха Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: نعم، الإسلام سوى بينكما. Бусалба дино шо шиъ цхьатарра лоархӀ, йоах. Цхьатарра ва шо. Харц вар харц ва, бакъ вар бакъ ва, йоах цо. Иштта шийгахьа хьокхам болаш хиннав Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна. Цхьан дийнахьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна, минбаре хьехам бе аьнна дӀаэттача хана, чий Ӏеха йолаеннай цун моцал. وقرقر بطنه من الجوع, йоах, على المنبر عام رمادة. Иштта Ӏаму Рамадат шера йокъал этта, дӀайийна хӀама хьатӀа ца йоаллаш, иштта моцал ена ха хиннай из, мецвенна чураш Ӏехаш кӀал мел вагӀаш вола сага хеза хиннад. فأشار إلى بطنه, ший гаьга тӀа ишар деш, аьлар цо, وقال, аьлар цо: قرقر أو لا تقرقر، والله لا تشبع حتى يشبع أطفال المسلمين. Хьайна лой Ӏеха-м Ӏеха хьо, аьлар цо, йоах, ший гаьгага. Хьайна лой Ӏеха-м Ӏеха хьо, хьай безам бале Ӏеха Ӏеха, хьай безам бале Ӏеха-м Ӏеха. Цхьабакъда иман диллача бусалба наьха бераш хьалдиза даллалца юзаргма яц хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта бусалба наьха теркал лоацаш, иштта бусалба наьха берий теркал лоацаш, шийгахьа хьокхам болаш, нийсхо лелаеш паччахь хиннав из Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб а, иштта пайхамаро кийча мел баьраш а, Даьла раьза хилва царна массарашта. Цхьан заман чухь ХӀурмузан яхаш цӀи йолаш цхьа паччахь вена хиннав Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб волча. ТӀаккха из ший эскарца, доккха эскарца хьавоагӀаш хиннав из, ший санна эскар долаш. Иштта дукха нах уллув болаш, из цун сурт оттадаь хиннад цо, иштта хургва-кх Ӏумар аьнна. ТӀаккха лахача коравоагӀаш хинна вац цунна цхьан саго иштта, да, маьждиге ва хьона из аьнна аьлча, فأتى المسجد, маьждиге дӀавахар из, فوجده مستلقيا متوسدا كوما من الحصى. ТӀаккха вижа волаш жагӀа, зӀамига кхелигаш хьагулдаь, цунах гӀайб баь, цу тӀа корта ӀотӀабилла, тхьайса волаш бӀаргавайра цунна из, йоах. ودرته بين يديه, ший Ӏаьса ший юхе Ӏайилла. Е дӀахьежача, укхун гонахьа цхьаккха хахо хиннавац, е лоравеш саг хиннавац. Цу кхелигашта корта ӀотӀабилла, вижа иллав Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. Из шийна бӀаргавайча, فقال له Хурмузан, из аьлар цунга: يا عمر, хӀай Ӏумар, عدلت فأمنت فنمت. Нийсхо дӀаоттадаьд Ӏа, тешам дӀабеннаб Ӏа, цудухьа наб беш улл хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта хиннаб уж пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна массарашта а. وذات يوم اختلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه مع اليهودي في درع. Иштта турпал Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна, цо шийгара хьахьийкха хьокхам ба, бусалба мел волча саго хьаэца безаш, шийна ший дегӀагахьа цо леладе дезаш. Цхьан жугтичунца шийна тӀабувхаш бола гӀирс, цхьа доспехаш оал-кх царах. Из яйнача хана, яйнай цунна уж, инкал тӀара Ӏовоалача хана Ӏолийга хиннай цунна уж, тӀаккха цу жугтичо лочкъаяь дӀаяхьа хиннай уж, цига къовсабенначул тӀехьагӀа турпал Ӏаьлас аьннад шийна уж корайича, ер са доспехаш яр ераш, аьннад, е дерӀ са дар ер, аьннад. ТӀаккха жугтичо сона кораяь ер хьа яцар аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цу жугти чолхе ца веш, цунга ца доагӀар ца а дувцаш, дика да хьо, шарӀе гӀоргда вай, хьавале аьнна, шийца Шурайхь яхаш хиннав цу хана цу къоази. Из къоази волча дӀабахар уж, йоах. ТӀаккха турпал Ӏаьлас аьннадац, со паччахь ва, со иштта ва, со иштта ва, яхац цо. ТӀаккха хӀама хьаэттачул тӀехьагӀа шийна, ший де дезаш дола хӀама бусалба наха хьокхам болаш из доландаь, тӀехьа мел воагӀа саго хьаэца дезарг хьахайташ, моллагӀа къовсаме долаш дола хӀама хьабӀаргадайча, бусалба наха ха дезаш хӀама да-кх ер, шарӀе дӀа а баха, шоай дӀакъоастаде дезаш дола хӀама дӀакъоастаде дезаш хилар бусалба наха, имамашта дӀатӀабаха дале а, шарӀе дӀатӀабаха дале а, дӀакъоастаде дезарг хьахайташ да ер. Ӏаьлас аьлар цу Шурайхьага: إن هذا اليهودي أخذ درعي وأنكر اليهودي ذلك. Турпал Ӏаьлас аьлар, укх жугтичо са дерӀ хьаийцад укхо, е са доспехаш хьаийцад укхо, аьнна аьлча, жугтичо аьлар, аз ийцадац, аьнна, инкал яьр, йоах, жугтичо. فقال القاضي لعلي, цу къоазис Ӏаьлага аьлар: هل معك من شهود, теш вий хьо, хӀай Ӏаьла, аьнна. ТӀаккха цу къоазина, цу Шурайхьа хов, турпал Ӏаьлас цӀаккха харц дош аьнна доацарг а, аргда доацарг а, из пайхамара йоӀага найц варг а, из ялсмалца кхаъ баьккха варг а хов, хӀаьта пайхамаро хьадена долаш дола бусалба дин мишта да а, из мел чӀоагӀа да а наха дӀахайташ ду цар из. فقال علي: نعم. Кхы теш вий хьо, тешаш бий хьо аьлча, ва со теш, аьлар Ӏаьлас. وأحضر ولده الحسين، فشهد الحسين بأن هذا الدرع هو درع أبيه. ТӀаккха Хьусайно тешал дир, ер са даь хинна дерӀ да ер, цун хинна доспехаш да ераш, аьнна. لكن القاضي قال لعلي, хӀаьта къоазис Ӏаьлага аьлар: هل معك شاهد آخر, кхы теш вий хьо, аьнна. ХӀана аьлча кхоачара вар, из тешал де пайдана воацарг хьахайташ да из. Ший кхоачара сага цо тешал деш хилча, цунгахь оза безам бар хургдоацаш, тахан вайна иштта да из, цу хана иштта хиннад из. Кхы волаш вола теш вий хьо аьнначул тӀехьагӀа Ӏаьлас кхы вац са аьннад. فحكم القاضي بأن الدرع لليهودي. ТӀаккха цу къоазис, цу Шурайхьо кхел чакхъяьккхар. Закон Ӏооттадир цо, из дерӀ, из доспехаш цу жугтичун йоарг да, аьлар цо. لأن عليا لم يكن معه من الشهود غير ولده. ХӀана аьлча ший дезалхо воацар кхы теш вацар цун. Цар дӀа-хьа деш дола къамаьл хеза волаш вола, хьавоагӀаш хинна кераста волаш, царга ладувгӀаш ваьгӀа вола жугти, цу жугтичо аьлар: أمير المؤمنين جاء معي إلى قاضي المسلمين فقضى على أمير المؤمنين ورضي. Иман диллача бусалба наьха паччахь соца къоази волча хьавера, цу къоазис яь йолаш йолча кхелана раьза хилар из. صدقت والله يا أمير المؤمنين. Аз Даьлах дув буъ, бакъ ма лу хьо. Из из доспехаш, из деръ хӀама дар из, инкалтара хьо Ӏовоалача хана уж Ӏодожаш бӀаргадайна, цигара аз дехьа лочкъадаь дӀадихьа ма дар уж. Хьо бакъ ма ва, ераш хӀама да, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа цу бусалба дина уж къаваӀидаш, уж правилаш, уж хозахийтта, Даьла Элчано хьадена дин хозахийтта, из дезаденна, хӀана аьлча наха хозахетаргдолча беса ер дин вай дӀахьийкхачул тӀехьагӀа наха хьаэцаргда ер. Цига цар шоай вӀаший дӀа-хьа хьийкха къамаьл, вӀаший цар дийца къамаьл хеза-хеза, цар вӀаший дийна шоай дӀа-хьа хьийкха хоза гӀулакх бӀаргадайна, тешал дир цо: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Аз тешал ма ду АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, тӀаккха тешал ма ду аз Мухьаммад Даьла элча хилар, аьнна. فأعطاه علي الدرع فرحا بإسلامه. Цул тӀехьагӀа гӀадваха Турпал Ӏаьлас цунна из дарӀаш дӀаделар цунна. Къинтӏера ваьнна дӀаделар цо цунна уж. Кхыча риваятагахьа доагӀа цо иман диллар бахьан долаш гӀадваха, кхы а говр еннай цо цунна, аьнна. Иштта цу Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба виӀий йиӀий воӀ хиннав Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз яхаш, Даьла раьза хилва цунна. Иштта Яхья аль-ГӀассани яхаш цхьа саг оттаваь хиннав цо цхьан метте доал де аьнна. ТӀаккха из моттиг Мовсил яха моттиг хиннай из, цига из дӀавахачул тӀехьагӀа цигара нах дукха хӀамаш лечкъаш нах хиннаб уж. Цул тӀехьагӀа каьхат яздаьр цо цунга, йоах. Иштта моттарах, хетарах саг хьалаьцача, е цхьа белгало йолаш саг хьалаьцачул тӀехьагӀа, из цунна доагӀаш дола таӀазар цунна човхаве мегаргвий из аьнна, аьлар цо цунга, йоах. Цо дайта долаш дола каьхат ший дийшачул тӀехьагӀа, цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза царна юкъе маслахьат хургдолаш дола хӀама, нийсхо хургйолаш дола хӀама Ӏа дӀаоттаде яхе, нах метта боагӀаргба хьона, иштта уж метта ца боагӀа яхе, Дала кхы метта боалабергбац хьона уж аьнна, иштта къамаьл дир цо цунга, йоах. ТӀаккха аз фу яхар да аьнна аьлча, хье дӀаэттача метташка, хье доал де дӀаэттача метташка, эггара хьалха хьо хье хьокхам болаш хуле яхе, хьо хье нийсхо лелаеш хуле яхе, тӀаккха тӀехьа тӀабоагӀараш нийсхо лелаеш хургба, хьо ваха моттиг беркате хургья аьнна, къамаьл да из. Хьай цӀен юкъе нийсхо лелае йоах хьога Дала. Дала йоах, Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь белгалду: «اتقوا الله واعدلوا في أولادكم». Даьлах кхера, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шоай дезалашта юкъе нийсхо дӀаоттаде, йоах. Цхьаннена дукхагӀа луш, вокхарга кӀезигагӀа луш, цхьаннегахьа оза безам беш, вокхангахьа кӀезигагӀа беш, иштта ма хила яхар да из. Бухари, Муслима дийца хьадис да из. Иштта Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «اعدلوا بين أولادكم في النحل». Шоай дезалашта юкъе нийсхо лелаелаш совгӀата хӀама дӀадаларгахьа. Айхьа совгӀата хӀама дӀалуча хана, цхьатарра хоза массарашта дӀакхоачаргдолаш, дӀале яхар да из. Нийсхо е яхар да из. «كما تحبون أن يساووا بينكم في البر». Шоай дезал шоашца цхьана дика хиларгахьа, цхьатарра уж хилар шоашта дезаш санна, иштта оаш совгӀата хӀама дӀалуча хана а шоай дезалашта юкъе нийсхо лелаелаш, аьннад вай Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа бусалба саг ший вахача метташка нийсхо лелаеш хила веза. Ший вахача метташка хоза гӀулакх дӀахьокхаш хила веза. Кхыча къаман болаш бола нах бусалба динах хьогаргболаш, из бусалба дин царна тӀаэца безам боагӀаргболаш, иштта хила беза бусалба нах. Дала царех долда вай, Дала вай дахача метташка нийсхо дӀаоттаде аьттув лолба вайна. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.